Diyos, marhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalus po, maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, in honor of Saint Joseph ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat man kan mga minasunod ni Nita B. Asupardo, Joan Abad Abehuro and family, Betty Kua, Condes family, Noel Andes and family, Jenny, June Mendez and family, Bong and Jean Gapayaw and family, Ferza Honrado and family, Juanita Caritob, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Judy Panteria, pagdagdagan. For all the blessings received and good health,
ni Maria Rochelle Masinas. Pasasalamat man ni Teresita Arevalo and family, nin sarong devotee, ni Betty Coa, HG and Ian Peña, Gerald Miralles and family, Betty Coa, SG and Ian Peña, Erin Gay Tangco, Ami B. Ante, Leo and Cynthia Ramos, asin ni Mr. and Mrs. Janice Manalo and family. Espesyal na mga kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kahagadan kan Garcia family, graduate this year in law school, ni sarong devotee, to have the courage to find a good job, ni John R.J. said. Special na kahagadan kan Bautista and Mendoza family, for the recovery of May, ni Noel Andes and family, for family, friends, and own spiritual, physical wellness, ni Jenny. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Mr. Leo and Alet Revilla, ni Brenda Flores and family, for passing the exam of Ralph Thomas Barrero, ni Mrs. Rosario Barrero, for good result of civil service exam, nin sarong anonymous, for financial progress, ni Mr. and Mrs. Krista and Mon Compuesto. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Cesar Daria and family, asinin sarong devotee, and for successful civil engineering board exam, ni Jo Marie Albert C. Gonzalez. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag. Ki Jean Lorenzo and Josefina kan Dumikel family, ni Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio Ruben, Gihino, Andro, Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kana Supardo and Cantara family, ki Joel, ni Joan Abad, Abejuro and family, ki Froilan, ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family, ki Kokwe and Libeng, ni Nelfa Lee, ki Anthony Miguel, ni Tet S. Kabutahe. For all souls, nin sarong anonymous, ki Angela and Antonio kan F and S Velasco, for death anniversary of Ada ni Janice Manalo, for Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Vicente, Elena, Rudy Benamin, Jovito and all souls, ni Tess D and family, ki Carmen kan Apun family, ki Flor de Lis ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Herminia, Eduardo, Ricarda, Angel, Teresa, and Alfonso can Mendoza family, que Vedasto Vicente, Vedasto and Nonita, Nasser, Beata, and all souls ni Noel Andes and family, que Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family, ni Aniseta can Santayana family, que Florentina and Nicolas can Perez family, que Aurora and Jose can Soraldes family, que Rogelio Jr. ni Gina de los Reyes, ki Jose Rodolfo Sixto and Herlina ni Maria Rochelle Masinas, ki Roland kan sa iyang familia, Antonello Joseph ni Ralph C. Miguel, all souls ni Teresita Arevalo and family, Espiridion and Teresa kan Dumikel family, ki Carmen kan Apun family, ki Jose ni Nimfali, ki Francisco kan FNS Velasco, for the soul of Roger from Arlene and Ernesto Relucio and family, ki Sonia, ki Cookie, ni Cookie Asuncion B. Mantes, ki Isaac, ni Cookie Asuncion B. Mantes, ki Francisco kan FNS Velasco, ki Maria Virgilia, ni Joaquin Gregorio, asin ki Artemia kan Tapis family. Ngunyan, Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Magtirindog po.
Regina, Regina, scegli le dare. Quiaque me visti, portare. Ora pro nobis. Alleluia. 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 Ora pro nobis Deum. Alleluia. Paragpakan po niya ito sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Si Kristo nabuhay liwat. Aleluya, aleluya, aleluya. Alleluia, alleluia, alleluia. Si Kristo nabuhay liwat. Aleluya, aleluya, aleluya. Alleluia, alleluia, alleluia. Paragpakan rin niya ito sa tuyang kagurangnan. Ngunyan pupunan niya toan sa tuyang selebrasyon bilang isarong komunidad sa pagpasalamat sa grasya kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Midbidon niya toan sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, na sindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos. Sarabay po kitang mag-awit. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Asin sa dagat at tulinongan, sa mga tao malayan mo't inoomaw mika, rinurukyaw mika, sinasamba, pinapamuraway, pinapasalamatan mika. Uli ka dakula mong kamurawayan, uli ka dakula kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos sa mapakakamang. Kagurang na nakimutong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, at ika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban akuan sa mo, pagi mahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Tay kasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, urok kahalang ka. Jesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Mamibi kita. O Diyos, nangunya na aldaw, uli kan bugtong mo ng aki sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami, na kaming nag-uutob kan mga solemnidad kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbago nagibo kan sa imong espiritu. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan, kan marhay na bareta nin pagkabuhay liwat ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro pagbuka kan nguso nagsabi, sa totoo nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Hudiya.
puon sa Galilea, pagkatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan, si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos, na dinadaog-daog kan Diablo. Huli ta ang Diyos kaiba niya, mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, sa runa kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw. Asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan inot pa, piniloy kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya pagkatapos kan mga saksi, na kan inot pa, pinili kan Diyos. Mabuhay siya liwat hali sa mga gadan. Tinugo niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini ang itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta, nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadan nin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Inian aldaw na ginibokan kagurangnan, mag-ugma kita, asin magrukya. Inian aldaw na ginibokan kagurangnan, mag-ugma kita, asin magrukya. Hallelujah! Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod pa man ang sayang pagkahirap. Magsabi ngunyan ang Israel, sagkod pa man ang sayang pagkahirap. Inian aldaw na ginibokan kagurangnan, kitong makita, asin magrukya. Antong kamot kang kagurangnan initaas, antong kamot kang kagurangnan ng gana. Dai ako magagadan kundi mabubuhay, asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Inian aldaw na ginibokan kagurangnan, mag-ugma kita, asin magrukya. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Inian aldaw na ginibokan kagurangnan, mag-ugma kita, asin magrukya. Ikaduwang babasahon. An pakihiras sa pagkabuhay liwat kang kagurangnan, iyuman ang pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kang anuman na langitnon. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas.
Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadongan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asinan sa indong buhay nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyoan sa indong buhay, dangan kamuman kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikakagurangnan ang dalan, ang buhay asin, katotohan. Alleluia, Alleluia. Alleluia, ikakagurangnan ang dalan, ang buhay asin, katotohan. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. agrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Enot na aldaw kan simana agang amay, madiklumpang. Si Maria Magdalena nagpalulubngan na sinahiling na gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya as nagpasiring ki Simon Pedro, saka pasiring sa saruman na disipulo, itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuan hindaan kagurangnan sa lulubngan, as inda imi aram kung sain siya ibinugtat. Nagluwa si Pedro, asinan sa Roman na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alagad si Pedro, asinan sa Roman na disipulo, alagad itong sa Roman na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro. Nainot asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya, nakalatag ang mga lino. Alagad day siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asinata now, ang mga lino nakalatag, asin an panyo na nasa ibabaw, kan payo, day nakalaag, kaiba kan mga lino. Kundi nakasuway, nakalukot sa sarong lugar. Danga naglaog an saro man na disipulo an enot mag-abot sa lulubngan, nahiling asin nagtubod. Tadai panindan nasabutan an kasuratan, nakaipuhan mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Happy Easter. Aruganta po so paggrita kasubanggi sa lambang saro. Pag sinabi ko po, the Lord is risen, ang simbag po nindo, indeed, He is risen. Alleluia, alleluia, alleluia. Sige daw po. The Lord is risen. Halatang day pakita na marahaw, so iba periruton pa. Indeed, He is risen. O gari ba ko Easter Sunday? Sige daw po, lagan daw niya to po nin buhay at sa tuyang greetings. The Lord is risen! Indeed, He is risen. Alleluia, alleluia, alleluia. Yan. Parakpakan niya to at sa tuyang kagurangan. Happy Easter sa lambang saro po sa Indo. Yan. Ngunyan magayon na hapot, buhay na po si Kristo. Kita man daw buhay na kasabay niya. Baka padagos po kitang nabubuhay sa kadikluman, padagos kitang nabubuhay sa kasalan. Nariparo ko gariday man ako nahihiling galiti. Nahihiling pa po nindo ako dyan. Ate Emma, nahihiling mo tabi ako. Yan.
Pero iyo man talaga ini mga tugang an tunay na kahulugan kan selebrasyon niya to. Bako kita dapat ang bida digdi. Kita mga extra sana. Yan. Minsan kaya ang Semana Santa, kita ang bida. Outing digdi, outing duman. Maski pagprosesyon, selfie digdi, grupi duman. Yan. Magayon bagayan pag hurup-hurupan, dagari kita ang nagiging bida. Yan. Bako man talagaan sa tuyang kagurangnan. So ngunyan, sarong dakulang ipinag-uugma kan lambang saro sa tuya. Naan sa tuya pong selebrasyon, parte kan misteryo kan sa tuyang pagtubod, dai natatapos sa Biyernes Santo. Dai natatapos sa lulubngan. Kudian sa tuyang kagurangnan, na buhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Kaya gusto kong sabihon nindo ini sa lambang saro, so sa indong kataid, sabiha daw sa kataid mo ini, ang luha mo ay di naging muta, kundi naging tuwa. Sige, sabihon sa kataid, ang luha mo ay di naging muta, dahil nasayang so sa tuyang kamunduan, kundi naging rason, kidakulang kaugmahan, dahil taan sa tuyang kagurangnan na buhay liwat. Dahil ta si Kristo na buhay liwat mga tugang, subuhay kan tawo nagkaigwanin bagong kahulugan. Ang buhay niya to dahil naging wakasan, kundi naging itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Sa likod kan gabos, na pagsakit, asin kagadanan na sa tuyang aagihan, igwanin buhay na naghahalat sa tuya dahil kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Amen? Yan. So, ibig sabihon kay ni ang gabos na mga pagsakit, pagbalo sa buhay, bako po iyan hadlang sa satuyang buhay. Gabusinda, dapat niya itong gamiton tanganing sa tuyang maging hagdan. Kan high school po ako sa seminaryo, kaya ito sa classroom, may mga nakalaag na kasabihan. Kada classroom, sa atubang kang blackboard, sa taas kan blackboard, may mga nakalaag na kasabihan. Ini ang tulong kasabihan na dai ko po nalilingawan hanggang ngunyan. And I consider them as my guiding principle as I go through life. Sa paglakbay digdi sa kinaban, ini sa kuyang naging giya. Ano man na pinagdadaanan, ano mang mga hugot na igwa ko sa buhay, inipirmian, nagpapagirumdum sa kuya na magpadago sa buhay. Number 1, sige daw po, basahon niya to, it is only after pain that you can truly appreciate the beauty and greatness of our King. Pagkatapos na mamatayan mo ang kulong, gabos na mga kadipisilan sa buhay, na maa-appreciate mo ang sa imong presenteng estado ngunya. Ining mga pinag-i-enjoy mong karahayan sa imong buhay, iyan dahil sa pag-agi mo ming kadakol na kulog, kadakol na sakripisyo. Midbid nindo si Alex Yala. Midbid po nindo. So tennis player champion. Yan. May magayunon siyang sinabi kang nagtawad siya recently. Bigla na lang sumakses. Na-imagine mo ang success. Pero step by step. Yan. Iyan ang nangyari precisamente. Nagpuon sa Biyernes Santo. Abot sa inaapod niya tong lulubngan. Asin ngunyan, an sa tuyang kagurangnan, inako niya. An sa iyang kamurawayan. Siya nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Saro pa, basahon ta po giraray. You can only appreciate the sweetness of life's sweets after you have tasted the bitterness of life's bitters. Ma-appreciate mo sa naan kahamisan kan buhay, pagkatapos mo matean ang kapaitan kaini. Di ba? So, ining mga successful people,
even ining mga business people, would tell you, bako man automatic na nagisindang asinsado, bako man automatic na successful tulosinda. They've gone through a lot of difficulties. They've gone through a lot of frustrations and disappointments sa indang buhay. And now, namamatean ninda ang kagayunan, asin kahamisan kan buhay, dahil kay itong mga kapaitan na sa indang inagihan. And last thing, aram nindong marahiining kasabihan na ini, basahon ta po giraray, when God closes a door, somewhere He opens a window. Yes or no? Yes. May mga tigsasaraduhan siyang pintuan. Minsan day kang na nakapasar sa board exam. Minsan day ka pa naaagom hanggang ngunyan. Pero there is that window that God would usually open para sa lambang sa Rosa Tuya. Ngunya na aldaw bako sa na window, another door. Hali sa sabihon ta, empty tomb. Pasiring sa liwanag, pasiring sa resurrection. Namumutan kong mga tugang, ang gabos pong ini, prinubaran na tama, dahil kan resurrection kan sa tuyang kagurangnan. All this are proven right with and by the resurrection of Christ today. After pains and sufferings, after being denied by Peter, after being betrayed by Judas, and of course, abandoned by His disciples, today, Christ is risen. He was victorious over sin and death. The good news is, ang maray na bareta, ang pagkabuhay liwat, kan sa tuyang kagurangnan, bako sa na po para sa iya ini. Ang pagkabuhay liwat ni Kristo, sa tuya man pong kapangganahan. His resurrection gives meaning to our life and faith as Christians. Kung siguro natapos ining Semana Santa sa Biyernes Santo, day kitang rason tanganing magtiripon ngunyan digdi. Day kitang rason tanganing magselebrar. Dahil ta si Kristo nabuhay liwat sa mga gadan, nagkaigwang saysay, asin kahuluganan sa tuyang buhay bilang mga Kristiyano. Nagkaigwang saysay, asin bagong kahulugan an sa tuyang buhay. Sabi ko nga ni, puon na si Kristo nagadan, asin nabuhay liwat. Ang buhay niya to bilang mga Kristiyano, dahil na naging wakasan, kundi naging itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Kaya nga ni po ining Domingo nin pagkabuhay liwat na inaapod niya tong Easter Sunday, this is the highest feast of the church. Pinakahalangkaw na kafiestahan o solemnidad kan sa tuyang simbahan. Pero nahiling ko, o diit man sa na ang tao, kung ini ang pinakahalangkaw na fiesta, solemnidad kan simbahan, harain sa iba. May hangover, hali sa reunion, hali sa beach. Takita siguro sunaging sentro kan sa tuyang selebrasyon ngunya na Semana Santa. It is higher than the fiestas wherein we eat lechon. Higher than Christmas wherein we put up Christmas lights and sing Christmas carols. Sabi nga ni Kayan, all feasts lead to Easter. Si Kristo, ipinagselebrar niya to an sa iyang pagkamundag kan Christmas, an sa iyang pagkamundag pasiring po sa crucifixion, asin pasiring sa pagkabuhay liwat. Kaya sinasabi na ining Easter is the feast of all feasts. It is the day when we are raised with Christ and when He becomes our very life. Si Kristo mismo ang satuya nangunyan na naging buhay. The day the Lord has made. Amen? So bago ako magpaaram, tapuson nining humiliya,
gusto ko po itaos sa Lambang Saro sa Tuya, ining challenge. Ang challenge po sa Lambang Saro sa Tuya, iyo po ini, na isabuhay ang Easter sa tuyang buhay throughout the year. It should have a palpable and tangible applications in our life. In other words, dahil kan Easter Sunday, dahil kan pagkabuhay liwat ni Kristo, we become an Easter people. But as an Easter people, we also receive an Easter nation. Sabi kan sarong kasabihan na nabasa ko, the real mark of Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. Ang tunay na tanda kan selebrasyon kan Semana Santa, iyo ang pagbabago na nahihiling niyato sa satuya pong buhay. Sana, pagkatapos kan mga aktibidades kan Semana Santa, may pagbabago kitang nahiling sa satuyang buhay. Kung dati halangkawon ang satuyang pride, ngunyan nakanood kitang magpakumbaba. Kung dati marauton ang satuyang ugali, makasadiri kita, sana nakatalingkas na kita sa siring na ugali. Otherwise, arog kita kan mga Hudiyo kay itong panahon na nagkukurahaw kan Domingo de Ramos na husana sa aki ni David, alagad parehas man pong mga tawong nagkurahaw kan Biyernes Santo na ipako siya sa krus. Sana nakatalingkas man kita, nabuhay liwat kita kasabay kan sa tuyang kagurangan. Amen? Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, matindog po kita gabos. Kikibuhon niya to ang pagbago kan sa tuyang panuga, kan kita binunyagan. Kung igwa po kamong darang kandila, pakisindihan po iyan ng mga kandila, hali po digdi sa Sirio Pascual. Asin pakipasa na lang po, sumangag sa Kristan gayod, tururog na, harain na sumanga sa Kristan mo kaloy, o makatabang lamang tabi sa paglibot kay ining kandila. Yan. Pakipasa-pasa na lang po ang ilaw kang kandila. Gabos na po may sindi ang kandila. Yan. Itaas na daw po para mahiling ta. Yan. Urog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya, pagkatapos kan pag-utom kan Kwaresma, baguhon ta ang mga panuga sa banal na bunyag. Nakainto sa tong sinikwal si Satanas, asinan sa iyang mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, sa mga masunod na hapot, sa pagsikwal, masimbag po kita, opo, isinisikwal ko. Opo, isinisikwal ko. Isinisikwal nindo si Satanas. Opo, isinisikwal ko. Pakikusog-kusog kang tanganing mga isikwal ta talaga si Satanas. Dayan mahali ko. Opo, isinisikwal ko. Isikwal, so nagsisikwal po talaga. Ulitin ko po. Isinisikwal nindo si Satanas. Opo, isinisikwal ko. Galit. Asin ang gabos niyang mga gibo. Opo, isinisikwal ko. Asinan sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal ko. Ngunyan ipapahayag niya to an sa tuyang pagtubod, masimbag kita, opo, nagtutubod ako.
Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Dios amang makakamhan, kag lalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo kay Hesu Kristo, bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag kay Virhen Maria, nagtio sagkod sa kagananan, asin ilinubong, nadabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa too kanama. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo sa banal na katolikong simbahan, sa purpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran, Opo, nagtutubod ako. asin sa Diyos na makakamhan, Ama ni Hesu Kristo, sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay, sa tubig, asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawaran sa mga kasalan. At amanon kita kan sa iyang grasya, kay Hesu Kristo sa tong kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Malibot po ako sa pagbendisyon. Mangyari po na pag nawirikan ka kan holy water, manguros. Tubig na nagbubulos na hiling ko. Alis sa too kan templo. Alleluia, Alleluia. Itinatao buhay, asin kaligtasan ni Diyos, asin maugmang nag-aawit ang mga tao kabos. Alleluia, Alleluia, tubig na nagbubulos na hiling ko. Alis sa too kan templo. Alleluia, Alleluia. Itinatao buhay, asin kaligtasan ni Diyos, asin maugmang mag-aawit ang mga tao gabos. Alleluia, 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 Alleluia. I-congratulate niya to ang lambang saro dahil tangon yan gabos kita nakapagbago kan sa tuyang panuga kan kita binunyagan. Parakpakan niya to ang lambang saro. Ngunyan, hagadon niya to ang grasya, asintabang kan sa tuyang kagurangnan, tanganing ining bunyag na sa tuya naman na binago sa tuyang buhay, sa tuya mananggad ining maisa buhay. Sa mamurawayo na aldaw na ini, kan si Hesu Kristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa to kan buhay ning grasya, mamibig kita sa Ama, asin maghagad kan sa tong mga pangangaipo. Sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristong nabuhay liwat, asin magdara kang bareta nin paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makamati kang kagayagayahan kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan na satong ginihiras sa kapwa, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan Tanganing ang mga naghihilang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaumay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagagadan pasana, asin ang gabos na mga gadan, magkamit kang katuninungan asing kaugmahan sagkod paman sa presensya ni Kristong nabukay liwat. Ipamibi niyato sa kagurangnan. sa hilom, sa tuya pong itaas sa tuyang kagurangnan at sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, hinanyugaan mga pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot, pakusugaan sa mong pagtubod, sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganing an kaugmahan kan Paskwa magdanay sa bo, huliman sa nagikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dai kaming idudulot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging tandanin, kaligtasan, para sa samo. Tugdoe kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging tandanin, kaligtasan, para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, ba ako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simba. Kagurang na nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo na huli kainian sa imong simbahan, makangangalas na namundag liwat, asin pinapakakan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo, ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa,
Nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na virtudes, asinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindagan, panokan sa imo, kamuramayan, usana, usana, sa kaitasan, usana, usana, sa kaitasan. Paladalan binaigid, sa ngalan kang kagurangan. Usana, usana, sa kaitasan, usana, usana, sa kaitasan, usana, usana, sa kaitasan. Kagurangan, ikananggadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkanalan mo kagurangan, ipinapamareta mo, ang pagkabuhay mo liwari pinapahaya, sagod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw,
asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, samang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami, sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you and happy Easter.
aminin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagadan, nagsakit, nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uyaligdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muya tugang, asin ang kalayunin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na dai kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan, kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Mamibi kita. Matindog na po kita para sa pamibi. O Diyos, hilgaan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan. Tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makaabot siya sa kamurawayanin pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipo niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 51,523 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 10,033 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,164 pesos and 65 centavos. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, kung saan dadarahod po ang satuyang tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 3,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, 700 pesos. Haliman ki Edgar and Maylin Limpin and family, 1,000 pesos. Hali sa sarong devotee, 1,000 pesos. Hali sa Buenagua family, 500 pesos. Ki Jeric Bansuela, 400 pesos. Ramos, 200 pesos. Kitumanan, 100 pesos. Amaranto, 100 pesos. From a devotee, 100 pesos. Asin ki Bustamante, 50 pesos. Salamat po. Gusto ko man po na kuho na ang oportunidad na ini na makapag-ekspresar sa ngaran po kan sa tuyang parokya, kan sa kuyang apresasyon, asin pasalamat sa lambang saro sa Indo na naging parte po kan sa tuyang mga selebrasyon, ngunya na Semana Santa Enot sa tuyang Paris Pastoral Council, sa pamamayo ni Ate Bel Ranyola, and pamayo kang DSJ and Commission on Worship Chair na si Ate Arlene Relucio, na iyo ang sibot-sibot sa mga aldaw na ini para sa tuyang mga selebrasyon. Asin siyempre, ang mga oficials, barangay officials, asin mga barangay tanod, kang duwang barangay nakataid niya to, na aktibong marhay sa pag-manage kan sa tuyang traffic, asin mga aktibidades, ang barangay Dinagaan, asin ang barangay Lapu-Lapu. Salamat po sa Indo. Asin ang Legazpi City Police na yaong punigdi sa daog kaining Semana Santa Oro aldaw nakakaibahan niya to. Thank you, Madam and Sir, sa Indo po
assistance sa samuya na mahihiling tapo sila dyan sa luwas. Kasi siyempre ang mga members kang PSO, Public Safety Office, mga oficiales as in members kayo ni. Thank you very much po. Diyos ang magbalos sa Indo. Dahil man po kami may balos. Except mo niyan, pagkatapos kan misa, pwede po kita maglugaw. May libreng lugaw kita. Sponsored kang Commission on Worship. Then, tatarawan ko po kamo nintig sararong Easter egg. Sumaabot sana. Kung may aki ka mo sa indong harong, magdara po kamong Easter egg para ma-experience ninda ang Easter celebration. So, yan po. As in, sudoseng apostoles, ang Daet family, na nagpagamit sa tuyakan sa indang lugar, kang pagbendisyon kan mga palaspas, kang Palm Sunday. Thank you very much po. As in, syempre, ining mga bulig, kay ini po sa tuyang mga imahen, kasuba ko sa ginibo niya tong salubong. As in, so nagpasubli kay ni aram ko mga pagsadiri po ini kan barangay, dinagaan, as in lapu-lapu. So, salamat po sa Indo. May mga nahiling akong opisyales kan barangay, lapu-lapu as in dinagaan, sinda mismo ang nagkararga kay ni as in so mga tanod. So, salamat po sa Indo. Parang pakantaman daw po sinda. As in, syempre, ini pong mga Easter angels na alauna pa sana pinurukaw na kan sa indang magurang kaya ilinga tururog na. So, salamat po sa Indo. Parakpakan niya to sinda. Kasabay na dyan ang sa indang mga magurang, asin itong mga nag-train sa inda, si Chane, asin sa iyang pag-iriba. Aram ko si Carlo, nag-train man sa inda. So, salamat man tabi sa imo, Carlo. Asin, sponsor po kayo sa tuyang mga Easter eggs. Iyo po si Ate Denny Palangka, asin ang mga nag-design kayan, nagpintura. Iyo po sa tuyang Commission on Youth. Asin, so mga naging servers po, puon kan sa tuyang pag-celebrar kan Semana Santa, lectors and commentators, mga mass collectors, acolytes, and manlay-lain na choir, puon pa kasubanggi ining choir ta, na pinamamayuhan ni Vince, asin kang Sam's Choir. Salamat po sa Indo, Diyos ang magbalos po sa Indo. Asin itong mga choir sa mga manlain-lain na misa. Thank you very much po sa Indo. Mga extraordinary ministers of Holy Communion, salamat po. Asinan sa tuyang mga altar servers, mga acolytes sa pamamayo ni Brother Carlo. Thank you po sa Indo. Asin siyempre ining mga dekorasyon sa tuyang altar, flowers and altar decoration. Si Ate Arlene Relucio Mangirari po, kaibahan niya ang Daughters of St. Jude, yung nag-sponsor kaining mga burak. Asin siyempre gusto ko man pasalamatan, ining sa kuyang mga kaibahan digdi, ang parish staff na naging aktibong marhay, ngunya na Semana Santa, nagsakripisyo kan sa indang oras. Si Carlo Nimang Aldaw na po iniday nagtuturog, kaya day man siya papwede magkarigos. At Limang Aldaw na dayong turog sa kasibutan kaining Semana Santa, sa pagpractice kaining mga sakristan, asin kaining mga Easter angels. So thank you very much po sa mga kaibahan ko digdi sa kumbento, ki Kuya June, ki Choy, Chupek, ki Chris, ki Albert, asin sa satuyang mga paris secretaries. So thank you very much po sa Indo. Asin itong mga mass intention offerers, devotees and parishioner of St. Jude Tadeus. Asin siyempre ang sakuya, manapasalamat sa sakuyang duwang kaibahan pong padi, si Father Kevin, asin si Father Jem. So sa Inda man na mga sakripisyo, asin pag-preside over sa mga celebrations kaining Semana Santa. Thank you very much po sa Indo. Parakpakan niya to ang lambang sarap. Bago ko po malingawan, ining sa tuyang simbahan was declared as one of the 7 Jubilee churches, ngunya na year, Jubilee of Hope. Kaya kadakol pong pilgrims ang nagdidigdi, nagpapasyar sa satuyang lugar, maski nga ni siring sa nakaining kasadit ang satuyang simbahan. So kadakol na nagdidigding pilgrims. Asin so ibang
nagdirigdi na, nag-request po sinda sa muya na kung pwede sa indang pagbisita digdi, igwas indang madarang souvenir. O lalong-lalo na sa mga nag-urudi po, hali sa manlain-lain na lugar, o kaya nagmarahal baga su bakalon dyan sa saod, ta sige nindo su Tagalog dyan sa saod, minahalon su kilo kang sira, minahalon su kilo kang karne. Anyway, so bago po kamo magbaralig sa indong destino, igwa kaming prepare na mga souvenir items po para sa Indo by public demand. So nagpagibo kami nin mga souvenir items. Igwa po digdinin mga t-shirt. Makakatabang po kita sa tuyang parokya. Manlain-lain po ining kulay. Ining mga t-shirt na ini may red, blue, ano ini, black, Lola Maria, ano nga ining kulay ini? Maroon and violet. Yan. Pwede nindo ining pang urual daw, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. So mga ma-exam, magayunon po ini na ining gamito nindo pag-exam tanganing sigurado kamong makapasar. May manlain-lain manasizes po ini. Available po ini sa tuyang office. Ang aram ko po sa tuyang mga kolektora nagtatarabang sa benta po kay ni dyan sa luwas. Barato man lang po ini. Ano nga ini? 250. So 250. Then, igwang canvas bag, tote bag. Yan. Na igwa kang image ni St. Jude. Singo niya na mainit-init. Yan. Igwang pamaypay. Gari na ako salesman. Yan. Then, igwa man kitang mug na may image ni St. Jude. Yan. Digdi na sana po kamo mag-kiss kay St. Jude. Bako na dumanta na pura na su bitis ni St. Jude, pigpaparapunasan nindo. Ang karahayan kay ni madadara po nindo sa indong mga harong, asin daradara nindo ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Tabang ta po ini sa tuya po ang parokya sa iyang mga maintenance efforts digdi sa laog kan parokya. Lalong-lalo na pigpaparainitan iyan na tenta dyan sa luwas. Baka mapagibuhan tayo ni kipi floor. Tanganing maka-umudate gabos na pilgrims. Yan. Dakulon po ang nagsisimba sa diutonan sa tuyang simbahan. Kaya naghahagad po ako ng dispensa, pasensya, konsiderasyon, duman sa inconvenience na nakukosta, lalong-lalo na pag Sunday and Thursday, na dakul po digdi ang nagsisimba. So, lalong-lalo na nanagi na po kitang diocesan shrine. So, kaya dakul talaga po ang devotees ni St. Jude. So, daita man po makontrolan iyan na tao. Kaya naghahagad na lang po ako kan sa idong konsiderasyon asin pagsabot. Siyempre, dahi ko man malilingawan so kasuud so kabos na nagtarabang sa sa brigada, parokya, nagtarabang po paglinig kan sa tuyang simbahan. Thank you very much po sa Lambang Saro sa inyo. Parakpakan niya to ang Lambang Saro. So pagkatapos po kanisa, igwa kita nin goto, asin igwa kitang Easter egg. Siguro tanganing magkasyata. Gabos na misa po matao kaming Easter eggs. So mga aki lang mo na siguro bago kan mga gurang. Tasugoto, igwa man itong bunay. So mga aki ang i-prioritize ta na tawan ta po nin. Yan. So mga medyo maedad na, asin may aki na nawalat siguro sa harong, pwede man kamo maghagad. So kaya sana pong matapod. So salamat po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang masunod pa pong misa, mayo na kita kan 6:30. Ang masunod niya tong misa, 8 o'clock in the morning. And surunodan na iyan, so regular masses na pag Domingo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idukoan payo asin maghagad kan bendisyon. Ako unya to ining Easter blessings. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan huli kan solemnidad kan Paskwa ngunyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan.
Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kagadanan. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugmahan kan fiesta Pascual, huli sa iya man sanang pagtabang makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon ano ma ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo tapos na ang misa. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Mayong ihayag purihin siya, at ating ibunyag awitan siya. Magligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumaya, buong bayan, lukso sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niya ang kising-tingning ng bituin, liwanag ng Diyos sumagi. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. Good morning and happy Easter. Good morning to Happy Easter too.